Arwel, Gildas, efo ni ar y maes, mae newid perfformio ar y chwifan perfformio os ydwch ti Arwel. Gres, dych ti? Da iawn. Glawi ond dim rhy bad. Ydy, mae di sychella chdi bach o'n dydy, ti'n gwybod, ond diwrnod cyntaf steddfod, de. De, na wedi bod yn gres mynd brysur yma, de pa weld am yna, isa. Gys ti mateb golew ar y chwifan? Do, mae yna fatha babell fawr dros lle bwyd, so mae'n hynny'n gwahaniaeth. Dwi'n cofio rhyw steddfod o'n byd yna, so. Ie. A di dechrau bwrw, ac yna dim byd i weld, so na, dda'n gret. Ambell un yn cysgodi o flaen y chwifan. Bita chips a curry, de. Ie. So deitha ni beth sgyn Gildas ar y gweill? Wel, dwi'n newydd orffen cyfansoddi can hefo bar ifanc o'r enw Greig Muse. Nath i ryddhau cyfrol o wyddoniaeth yn Aberystwyth dros y wythnos. Ie. A wedyn nes i gyd gyfansoddi efo hi, a wedyn gobeithio fydd hwnna'n teimlo fatha sbardun i rhywbeth mwy, felly, o ran cyfansoddi pethau'n Gymraeg. Felly gobeithio fydd yna rhywbeth ar y gorwel, ond album Saesneg sgan i'n darllen nesaf. Reit. Wedi mwy neu lai i goffa'n cael ei sgwennu, wedyn fydd y gwaith record yn dechrau lenni. Siwr o fod yr ddau yn gynnar blwyddyn nesaf. So lle wyt ti'n mynd i recordio hynna? Gwestiwn da. Mae yna studio Nuki, dwi'n meddwl ydi o, yn Safon, so gobeithio gael lle i bwcio hwnna. Dwi'n edrych ar y lle a gobeithio. A be am, da ni'n, wel, mae'r haf ar y gorwel, so be sgyn ti'r gweith os o gigs? Na, mae Gildas efo steddfod a dwi'n gigio un o ddau weithio fo a Lewis Band, a wedyn, na, mae'n eitha steady o ran yr had, sam gwyliau mawr, achos dwi'n mynd i'r ddau byd ys cwpl o flynyddoedd, so jyst gobeithio yn eitha cwpl o beth iddo fyny, rili. Na chdi, gres, wel, cadw fe'n cysylltiad ar wybod i beth sy'n digwydd ag pob lwc efo'r album Saesneg ar y gweill. Diolch yn fawr ti. Diolch ar ôl.